Saluons les frères et sœurs dans le Seigneur. Míedo gbe na nɔviŋutsuwo kple nyɔnuwo le míaƒetɔ Yesu Kristo me. Nous bénissons le Seigneur pour la vie qu'il nous a accordée. Eye míeyra Aƒetɔ la be ŋkɔ ne agbe yi ke wògana mí la. Et nous voulons passer par ces moments pour bénir le nom du Seigneur à travers la vie des responsables de la RTJVA. Eye míewɔ ɣeyiɣia ŋuti dɔ yra Aƒetɔ la be ŋkɔ na RTJVA be hadɔwɔlawo katã. Que le Seigneur les bénisse. Aƒetɔ la ne yra wo. Ce matin, frères et sœurs, Ŋdi ya nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Nous sommes là pour écouter la parole du Seigneur. Míegava bena míagase Aƒetɔ la ƒe nya. Nous avons un message sur notre cœur que nous voulons partager avec vous. Eye Mawu tsɔ nya ɖe da ɖe didi ne mí yi dzi be míama kpakple mi le ŋdi ya. Et ce matin, par la grâce de Dieu, Eye ŋdi ya to Mawu ƒe amenuveve nous mea. Sommes au studio avec notre maman. Eye mama Madame Pasteur le kpakple mi le ŋdi ya. Et j'ai mon interprète qui est le président de la JAD des AD de Glencomé. Kpakple nye gbegɔmeɖela yi ke ne nye Assemblée de Dieu Glencomé be sɔhɛwo be président. Bien-aimé frère Rémi Adenon. Eye nɔvi lɔlɔ̃tɔ Adenyɔ Rémi. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra miwo katã. Nous allons ensemble prier le Seigneur. Eye miwo katã míado gbe ɖa. Et confier ce moment propice entre les mains du Seigneur. Eye míatsɔ ɣeyiɣia ade asi na Aƒetɔ la. Que le Saint-Esprit nous assiste. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne sra mí kpɔ le ŋdi ya. Prions ensemble le Seigneur. Mina míado gbe ɖa. Nous voulons te bénir, notre Dieu. Mía Mawu mi di be míayra wò ŋkɔ. Merci pour ce moment que tu nous donnes. Akpenɔ le ɣeyiɣi ke le na mí la ta. D'être dans ta présence. Be míanɔ wò amegbɔnɔnɔ me. D'écouter ta voix. Be míase wò nya la. Je sais que Père. Aƒetɔ míenyae bena. Tu es déjà au rendez-vous. Le le gbesɔsɔ vɔ. Be yeaɖe zɔ le mía dome. Pour visiter une vie. Bena yeasrã agbe aɖe kpɔ. Pour transformer un Be yeatrɔ dzi aɖe le ŋdi ya. Aƒetɔ ŋdi ya. Míaƒe didie nye bena. Be nàka asi mía ŋu. Be nàtrɔ míaƒe amenyenye. Bena Aƒetɔ. Le ɖoɖo ya megbe la, ŋutikɔkɔe anye tɔwò. Dze egɔme kpakple mí. Eye nuwuwu la, míatsɔ ŋutikɔkɔe na wò. Le Yesu Kristo be ŋkɔme. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, Ne lɔlɔ̃tɔwo ŋutsu kple nyɔnuwo. Chers téléspectateurs, téléspectatrices, Eye RTJV be nukpɔlawo katã. Nous vous saluons encore. Míegado gbe na mi zi ɖeka ke. Et nous nous invitons ce matin Eye míegale kpe mi le ŋdi ya. À aller dans 2 Samuel chapitre 9. Be míayi Samuel ƒe agbalẽ evelia eta 8. 2 Samuel chapitre 9. Eye Samuel ƒe agbalẽ evelia eta 8. Nous allons lire les versets 3 au verset 7. Míaxlẽ tso kpukpui 3 sɔ yi ɖe adrelia. 2 Samuel chapitre 9, le verset 3 au verset 7 dit ceci. Samuel ƒe agbalẽ evelia ta 8 kpukpui 3 va yi ɖe adrelia gblɔ bena. Le roi dit. Fia la bia bena. N'y a-t-il plus personne de la maison de Saül pour que j'eusse envers lui de la bonté de Dieu? Ɖe ame aɖeke megale Saül ƒe me? Ɖe ame aɖeke megale Saül ƒe me? Ƒe me. Ɖe ame aɖeke megale Saul ƒe me me taflatse? Ɖe ame aɖeke megale Saul ƒe me ne mave nu abe Mawu ene oa? Et Ziba répondit au roi. Eye Ziba ɖo ŋu na fia la bena. Il y a encore un fils de Jonathan perclus des pieds. Yehowa, Yonatan viŋutsuvi ɖeka li, ame si ƒe ata tu. Le roi lui dit. Tete fia la gblɔ nɛ bena, Afi ka wòle? Et Ziba répondit au roi. Eye Ziba ɖo na fia bena. Il est dans la maison de Makir. Kpɔ ɖa, ele Amiel vi Makir ƒe me. Fils d'Amiel, à Lodebar. Le Lodebar. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Makir, fils d'Amiel, à Lodebar. Tete fia Dawid dɔ ame ɖa woaɖakplɔe vɛ tso Lodebar le Amiel vi Maxir ƒe me. Et Méphibosheth, fils de Jonathan, fils de Saül, vint auprès de David, tomba sur sa face et prosterna. Eye esi Saul vi Yonatan ƒe vi Mefiboset va Dawid gbɔ la, etsɔ mo anyi, eye wòbɔbɔ, eye wòbɔbɔ. Tete Dawid, eye wòbɔbɔ. David dit. Tete Dawid gblɔ bena, Mefiboset. Mefiboset. Et il répondit. Etɔ bena. Voici ton serviteur. Ebe megavɔ̃ o. David lui dit, ne crains point, car je vais te faire du bien à cause de Jonathan ton père. Je te rendrai toutes les terres de Saül ton père et tu mangeras toujours à ma table. Amen. Amen. David gblɔ nɛ bena, Mègavɔ̃ o, elabena mave nuwò le fofowò Yonata ta. Magagbugbɔ fofowò Saul ƒe agblewo katã na wò, eye nàɖu nu le nye agba nu ɖaa. Amen. Amen. Que Amen. Dieu bénisse sa parole. Mawu ne yra yeƒe nya la. Chers frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ ŋutsuwo kple chers nyɔnuwo téléspectateurs, kpakple dzidzikpɔ be chères nukpɔlawo téléspectatrices, kple nyɔnuwo kple ŋutsuwo. ce matin, Ŋdia, je voudrais nous faire comprendre certaines vérités par rapport à ces versets que nous venons de lire. Medzi be miase naɖe gɔme ku ɖe nu yiwo míexlẽ la ŋuti. Nous vivons dans un monde hyper connecté. Eye mi le xexe ɖe me yi ke katsatsa le ame sia ame dome. Google connaît ta position. Eye afi yi le le egbea aɖaŋuɖemɔ yɔna be Google la enya afi yi le le. Les réseaux sociaux connaissent vos habitudes. Eye aɖaŋuɖemɔ yiwo ne li la wonya míaƒe nuwɔwɔ gbe sia gbegbetɔ. Mais il y a une question plus profonde. Vɔa biabia ɖe nye biabia yi ke de to le. Frère, Eye nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ma soeur, nɔvi nyɔnu, est-ce que quelqu'un connaît votre douleur? Ɖe ame aɖe dze si vevesese yi me tom le lea? Est-ce que quelqu'un connaît votre douleur? Biabia yi ke me le wɔ nɔ ŋdi ye nye bena ɖe ame ɖe dze si wo vevesesea? De cette question, Eye to biabia ya me la, chers frères et sœurs, nɔvi ŋutsuwo kple nyɔnuwo, téléspectateurs, téléspectatrices de la RTJVA, eye RTJVA be dzidzimekpɔnulawo, permettez-moi de vous répondre par affirmative. Ɖe mɔ magblɔ no be ɛɛ be ame ɖe nye. Jésus, le Fils de Dieu, Yesu Kristo, Mawu be vi la, celui par qui et pour qui tu es créé, te connaît. Ame yi ke dzi woto dzi o, yi me ke le le la, edze si o. Alléluia. Amen. C'est pour Jésus. Yesu ŋuta. C'est par Jésus que tu es créé. Yesu me ye wodzi wo to eye Yesu ŋuti ye wowɔ wo nɔ. Tu connais bien. Eya dze si o. Alléluia. Amen. Oh, Alléluia. Amen. Oh, Alléluia. Amen. Jésus, le Fils de Dieu, Yesu Kristo Mawu be vi la, il te connaît. Edze si o. Il te comprend. Eye ese na wo gɔme. Il te voit depuis ta position. Eye meka fi si ke le lo eya be ŋku le dzi Il o. me charge de t'informer. Alléluia. Etsɔ egbe ne ma gblɔ na wo le ŋdi ya bena L'heure a sonné Be que tu game. quittes Lodébar. Amen. Gamea su bena na dogo le Lodeba. Alors, bien-aimé, Eye lɔlɔ̃tɔwo, que signifie Lodébar? Ne wole ƒo ŋku ɖe Lodeba ŋuti aɖe gɔmesese ke míase Qui gɔme. s'appelle Mephibosheth? Eye mekawo yɔna be Mefiboset o? Dieu connaît-il ton adresse? Ɖe Mawu nya afi yi ke le lea? Les réponses de ces trois questions meubleront notre message d'aujourd'hui. Eye ŋdi ya la míade nugble aku ɖe biabia yawo ŋuti. Mes frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, que signifie Lodébar? Ne mi le ƒo ŋku ɖe Lodeba ŋuti aɖe nu ka gɔme míase o? Dans la Bible, Eye le Biblia me la, Lodébar signifie littéralement pas de pâturage, eye Lodeba la gɔme koe nye bena afi ye gbedama mele o. pas de parole, Eye enya mele teƒe ma o. lieu sans ressources. Eye teƒe ya keka nunɔamesi alo kesinɔnu ɖeke meli o. C'est l'endroit où vivait Mephibosheth, le fils de Jonathan. Eye teƒe ya ye Mefiboset ke Yonatan be vi la teƒe ya ye wòle. Il est mentionné dans 2 Samuel chapitre 9, le verset 4 où nous avons lu, et 2 Samuel 17, 27. Eye nu yi míexlẽ le Samuel ƒe agbalẽ ta 2 kpo Samuel ƒe agbalẽ velia ta 2 kpukpui ta 8 kpukpui 4 míakpɔe le teƒe ma eye míagbakpɔe le Samuel ƒe agbalẽ velia ta 70 kpukpui 79lia me. Frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, que représente Lodébar? Ne wole ƒo ŋku ɖe Lodeba ŋuti aɖe ɖeke míase gɔme ɖo. Lodébar représente spirituellement un lieu d'oubli. Eye le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi la míagblɔ be Lodeba nye fi yi ke woŋlɔ be wònɔ. Un lieu de stagnation. Teƒe yi ke la nɔ afi ɖeka mazɔ o afi ɖeka titi. Un lieu de honte. Eye nukpe ƒe nya ye nye teƒe ya. Un lieu de pauvreté. Kpakple ahedada be teƒe. Un lieu d'isolement. Afi yi ke wòle wòɖe ɖe agawo ŋutɔ ɖeka nɔ. Écoutez-moi bien. Eye nɔviwo mi ɖo to miase. Lodébar, ce village, Lodeba yi ke yi kɔƒe ya. est un lieu où l'on survit. Enye teƒe yi ke ye wòtsa la nɔ dze agbagba be yeate nɔ agbe vi ɖe nɔ. Mais Où l'on ne vit pas pleinement. Vɔ agbe yi ke wonɔna eye le avo le ame ɖokui mea mele teƒe ma o. L'endroit là que le fils, le prince est allé se réfugier. Eye teƒe ya yi ke ye woɖe efiavia nɔ aboyo nɔ. Mephibosheth. Mephibosheth. Celui qui devait régner. Ame yi ke ɖo la ɖu fia. Mais il s'est retrouvé là-bas. Vɔa eva nuwo va dzɔ be teƒe ya wòva nɔ. Mes frères et sœurs dans le Nɔvi Seigneur. lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Beaucoup sont dans leur maison, Ame geɖewo la wole woƒe aƒewo me. dans leur bureau, Wole woƒe dɔwo me. dans leur lieu de travail, Woƒe dɔwɔƒewo. mais vivent intérieurement à Lodebar. Ke bonu la le woame la wole Lodeba ƒe nyigba dzi. Pourquoi? Nu ka ŋuti o? Ils sont invisibles. Elabena ame aɖeke mele kpɔ Ils o. sont oubliés, Eye woŋlɔ be wo ŋutɔ tsã. silencieux, Eye wole ɖuɖuizizi me. fatigués. Eye enu ti kɔ na wo. Bien-aimé, Lɔlɔ̃tɔwo. je ne sais pas ce que tu es en train de vivre ce Nye matin. menya nu yi ke me tom le ŋdi ya o. La radio, télévision, Jésus vous aime. Radio, télévision alo didiƒe kpɔm nu yi ke míeyɔna bena Yesu lɔ̃ mi la. Je ne sais pas comment tu es en train de vivre. Nye menya agbe ka nɔmee le o. Jésus dit, Yesu gblɔ bena. Et il t'appelle. Eye wògale yɔ wò. Il dit, venez à moi. Ebe mi te va gbɔnye. Vous tous ceux qui êtes fatigués et chargés. Mi ame siwo katã agba le mia kpem. Et je vous donnerai du repos. Eye agba wu mi la, nye ya mana mi gbɔ ɖe me. Il ajoute, Eye Yesu yi edzi gblɔ bena, prenez mon joug be mi tsɔ nye kɔkuti sur vous le mia ɖokui et dzi. recevez mes instructions. Eye miawɔ ɖe nye sededewo dzi. Car je suis doux et humble de cœur. Elabe nye mefa tuu le dzi me. Et vous trouverez du repos pour vos âmes. Eye miabe luʋɔwo la woakpɔ gbɔɖeme le gbɔnye. Car mon joug est doux et mon fardeau léger. Elabe nye kɔkuti la efa tuu. Bien-aimé, Lɔlɔ̃tɔwo. tu fais quoi Lodebar? Nu ka wɔmee le Lodeba? Ce lieu-là n'est pas bon. Teƒe ya be nɔnɔ la menyo o. C'est terrible. Eya enye evɔ̃ɖi. Le Seigneur t'invite. Aƒetɔ la le kpe wò le ŋdi Tu es ya. en train de souffrir. Le le to fukpekpe ɖe Tu es me. dans les difficultés. Eye le le to nɔnɔme sesẽwo me. Tu es malade. Eye le dɔba dzi. Le Seigneur dit, viens à moi. Alléluia. Aƒetɔ la be va gbɔnye. Viens à moi. Ebe va gbɔnye. Oh, praise the Lord. Alléluia. Viens à moi. Ebe va gbɔnye. Alléluia. Amen. Il dit, venez à moi, Amen. vous tous qui êtes fatigués. Mi ame yiwo katã agba le mia kpem eye wowu mi la, mi va gbɔnye. Si tu es fatigué, Ne nu tsi kɔ na wò. Jésus t'appelle ce Yesu matin. le yɔ wò le ŋdi ya. Jésus veut te sauver. Yesu be yeaxɔ na Jésus wò. veut te délivrer. Yesu be yeaɖe Il ga wò. veut te décharger de Ebe ce yeaɖe fardeau. wò agba yiwo ne le dziwò yeaɖe ɖe dziwò. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. notre Dieu est fidèle. Alléluia. Míaƒe Mawu Il anuteƒewɔla connaît wònye. là où tu es. Enya fi yi le le. Il te voit là-bas. Edze si wò. Et il dit, Eye wòle gblɔ bena, Viens à lui. be va gbɔnye. Si tu viens, Ne le va gbɔa, il va te décharger. Alléluia. Aɖe kɔkuti ne le dziwò ɖe nɔ. Ela ɖe agba ɖe dziwò. Il va te sauver. Eye wòaxɔ na Il wò. va changer ta situation. Atrɔ wò nɔnɔme. Mes frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, si ne nye be tu vis encore à Lodebar, le kpɔtɔ gale nu agbe le Lodeba, l'heure a sonné gamea su azɔ que tu quittes Lodebar. be nàdo go le Lodeba. L'heure a sonné que tu quittes Lodebar. Gamea su be nàdo go le Lodeba. Jésus me cherche ce matin te dit. Yesu dɔ ma si ma gblɔ nɔ le ŋutia L'heure bena a sonné be que tu quittes ce lieu. be gamea su be nàdo go le teƒe ya, be nukpe be teƒe ya, De douleur. be fukpekpe be teƒe ya, Celui de souffrance. fukpekpe heliheli be teƒe ya, le le kpe fu. Le Seigneur a vu. Aƒetɔ la Et le ce kpɔe. matin, Ye wogblɔ na il bena est passé par ces moments. be yeato ɣeyiɣi ya dzi, Pour te dire, be yeagblɔ be va gbɔnye la, Viens à lui. ebe va yi gbɔ la, prêt pour te esɔ libérer. gbe be yeaɖe Il est gawo le prêt ŋdi ya, pour te guérir. esɔ gbɔ be yeayɔ Quelle dɔ le que ŋdi ya. soit les douleurs. Meka fukpekpeawo Je sais pas c'est quelle maladie. nye meka dɔléle Tu ka es ye à o, l'hôpital. le kɔndzi Tu es ya, où? fi ka ye le lo? Jésus t'appelle. Yesu le yɔ wò le ŋdi ya, Viens à lui. ebe va gbɔnye, Par la foi. to xɔse Et tu seras me, guéri. eye me la kpɔ Tu seras dɔyɔyɔ, délivré. eye la kpɔ Tu gaɖeɖe. es abandonné. Le gblẽ da ɖe. Actuellement, tu es dans les prisons. Eye ga fifi la ŋutɔ tsã le Le prisina. Seigneur te sauve. Aƒetɔ la le ɖe Le gɔ le ŋdi Seigneur ya. va te faire sortir là-bas. Aƒetɔ la la ɖe gɔ le Il teƒe va ma. te décharger. Eye wòaɖe agba ma ɖa le Toi, dzi tu es o. dans les ghettos. Ewòe yi ke ne le Le Seigneur ghetto mea, aƒetɔ la le yɔ Il o. dit, toi qui es fatigué. Ebe wòe yi ke nu tsi kɔ na va la. Viens. Alléluia. Ebe va gbɔnye. Viens à lui. Va gbɔnye. Si tu viens, Ne le va. quelles que soient les tonnes de ton fardeau, Meka ɖeke wò ku yɔ sɔgbɔ ale o. il va te décharger. Amen. Ebe Il yeaɖe va te ebe yeaɖe donner ga o. des solutions. Eye woana wò ŋuɖoɖo. Et il dit, Eye wogblɔ bena. il va te donner son joug. Ebe ya yatsɔ yi be. Ebe yibe kɔkuti na wò. Et si tu suis ses instructions, Eye ne le lé yibe mɔwo nua. Il dit son cœur est doux et humble. Ebe yi bɔbɔ yi ɖokui kpakple yibe dzi fatu. Ainsi ton âme trouvera de repos. Eye azɔ la wò luʋɔ akpɔ dzidzeme. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi le ŋde ya. Quitte Lodébar. Dzo le Lodega. Quitte Lodébar. Dogo le Lodeba. Mais la sonne que tu quittes Gamea Lodébar. su be na dogo le Ce n'est Lodeba. pas un bon lieu. Menye tɔ ɖeƒe nyui Ce o. n'est pas un bon lieu. Menye ɖoƒe nyui Vous o. savez, Lodébar. Lodeba. Aujourd'hui, c'est des choses qui nous encerclent, qui nous dérangent, Egbeawo nye nu yiwo ƒo xlã mi ye wole do funyafunya na qui mi. nous bloquent les voies. Eye woxe mɔwo na mi. Des fois, même dans la nuit, tu dors, tu te retrouves toujours dans ton village. Eye De gaɖewo me provenance. ŋutɔ tsã nenye be le mlɔ anyi zãwo me la akpɔ ɖokuiwo le miaƒe kɔƒe me. Tu dois lutter. Ele ɖo la ʋli. Tu te revois encore. Eye la gava kpɔ akpɔ Peut-être tu as ɖokuiwo. fonctionné, tu as laissé les bancs, ça fait longtemps. Ɖewomahi le nye titsa ye alo dɔwɔla ye le ɖe asi sukulu vɔa la gava nɔ kpɔ ɖokuiwo be Des gba fois, sukulu devant le les srɔ̃ nu. épreuves, c'est compliqué, c'est difficile. Gaɖewo me le ɖoɖowo be ŋkume esese. Tu dois venir au Seigneur. Le ɖo la va aƒetɔ la Le gbɔ. Seigneur va te faire du bien. Eye aƒetɔ la awɔ nyui na Il va wò. te sauver. Axɔ na Il wò. va te décharger. Aɖe Quel agba ɖe que dzi soit o. ce qui se passe avec toi, Meka nu si ke ne le dzɔ fais kple o. confiance à Dieu ce matin. Ka ɖe aƒetɔ la dzi le ŋdi ya. Fais confiance à Dieu. Ka ɖe aƒetɔ la dzi le Chers ŋdi ya. frères et sœurs, Nɔvi fais lɔlɔtɔwo. confiance à Dieu. Mi ka ɖe aƒetɔ la Oh, dzi fais ŋdi ya. confiance à Dieu. Mi xɔ aƒetɔ la dzi Oh, se le il ŋdi peut ya. tout. Ela te wɔ nu Il sia peut nu. tout. Alléluia. C'est Te wɔ lui nu qui sia dit nu. l'heure a sonné. Eye le gblɔ be gamea su. L'heure a sonné. Be gamea su. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, frères et sœurs, Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo. après avoir se posé cette question, Eye ke mi wɔ biabia ya Que kaka vɔa. signifie le débat? Nu Le ka débat? gɔmesese ke mía nous nya avons kple le compris débat ce que ŋutia. c'est que le débat. Míese gɔme vɔ azɔ. Ensuite, Eye megbe la la. deuxième question, Biabia velia. qui s'appelle Méphibosheth? Me ka woyɔna be Mephibosheth o. Qui s'appelle Me Méphibosheth? ke nyi Mephibosheth o. Méphibosheth, Mephibosheth a. l'image d'une destinée brisée. Eya nye ame ke woɖo tsɔme nyuie le si vɔa wogbẽ. Méphibosheth était Eye Mephibosheth a nye. le petit-fils du roi Saül, Enye Saül be tɔgbuiwo vi. fils de Jonathan. Eye Jonathan be vi. Et normalement, Eye le c'est lui nɔnɔmewo nua. l'héritier potentiel du trône. Eye nye domenyinu la fiazikpuia. Après que son grand-père, Eye ke Saül, nye etɔgbuia son Saül. papa, Jonathan, Etoa Jonathan. après qu'ils sont morts, Eye ke woku vɔa. et toute la famille est morte, Eye ke famille katã ku la. c'est lui qui Eye- survit. Eye le agbe. Normalement, c'est lui qui doit régner. Egɔme nye bena eye ɖo la nɔ fia be teƒe. Qu'est-ce qui s'est passé? Nu kae va dzɔ? Après la mort de Saül, Eye ke fia Saül ku Et de vɔa. Jonathan. Kpakple Jonathan. Méphibosheth était un enfant. Eye Mephibosheth la kpɔtɔ nye ɖevi. Sa nourrice Eye ame yi ke kpɔna edzia. a entendu toutes les tristes nouvelles. Eye wòse dzɔgbevɔ̃e be nya yiwo katã ne dzɔa. Et elle a voulu sauver la vie Etsa bena de ɖe Méphibosheth yeaxɔ na Mephibosheth. pour enfuir, pour aller cacher Méphibosheth à quelque part. Be yeasi kple ne yeabe sɔ wla ɖe teƒe Et ɖe. dans ce sillage, Eye le nɔnɔme ya mea. il fit tomber Ege le esi. et il a brisé les pieds. Eye yebe afɔwo egbã afɔ alo yebe afɔwo ŋe. Il est devenu boiteux. Eye eba trɔ zu bafa. Selon 2 Samuel 4, 4. Le Samuel ƒe agbalẽ evelia ta ene kpukpui enelia. Alors cette condition Eya ta nɔnɔme ya a vraiment mené mal à ce jeune homme Méphibosheth. Eya wɔe bena ɖekakpui ya keka eva le nɔnɔme sesẽ me tom. Son papa, son grand-papa, tous sont morts. Etoa etɔgbea hã wo katã woku. Et David devient le roi en Israël. Eye David va zu fia le Israel nyigba C'est dzi. ce qui a poussé Méphibosheth à se retrouver à Lodébar. Enu ye ye wɔe bena Mephibosheth la va tsi Lodeba. Voilà, il passe du palais à Lodébar. Eye azɔ la ame yi ke nɔ fiasa me la kema eva tsi Lodeba De nyigba la dzi. royauté divine et il devient boiteux. Ame yi ke nye efia tso kaka Mawu ŋutɔ tia efia le nua be dɔme kea kema va trɔ zu bafa. De la royauté, il est devenu un homme oublié. Ame yi ke anye fia la kema nye ame yi ke woŋlɔ be Il keŋkeŋkeŋ. vit dans ce village enclavé. Eye wònɔ edu yi ke ame ɖe medze si o hã me. Dans ce village enclavé à Lodébar. Eye du yi ke ye ame ɖeke medze si o le Lodeba la ele du ya me. De la promesse à la peur. Eye ame yi ke wodo ŋugbe na la eva tsi vɔvɔ me. Au lieu qu'il règne à la place de son père, Ame yi ke wòaɖu fia le toa be teƒe la. il s'est réfugié dans ce village. Kema eba yi nye ame yi ke Il s'est esi be enclavé gbe le dans ce kɔƒe ɖe me village. le kɔƒe ya me. Pour se cacher et survivre. Be yeate ŋu ɣla be ya yeate nɔ agbe viɖe. Bien-aimé dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Beaucoup de personnes. Ame geɖewo la. Aujourd'hui. Egbea. À l'heure où nous parlons. Le ɣeyiɣi yi me mi le ƒo nua. Vivent à Lodébar. Wole agbe nɔm le Lodébar. À cause. Ku ɖe. D'une chute passée. Ku ɖe gege ɖe ŋuti etsɔ be gege ɖe va yi. Oh. D'un échec. Gege ɖe alo wokpɔ gege le naɖe me. À cause d'un rejet. Ku ɖe nugbegbe le ame gbɔ. D'autres, c'est à cause d'une trahison. Eye ame ɖewo la, ke ma wotrahi wo alo wo ee ee ame ɖewo ate gblɔ bena ame ɖewo sa wo ye. D'autres. À cause d'une simple erreur. Alo ame ɖewo woabe afɔ maɖemaɖe nyuie alo woabe vodada ŋuti. Je ne sais pas qu'est-ce qui se passe. Eye nyemenya nu kae le dzɔ o. Et tu es devenu comme Mephibosheth. Le va trɔ zu abe Mephibosheth nene. Quel que soit ce qui se passe. Meka nu si ke ne le dzɔ o. Quel que soit le passé. Meka tsɔ me o. Le Seigneur veut te restaurer. Aƒetɔ la di be yeagaɖɔ wò ɖo le ŋdi ya. Oh, alléluia. Amen. Le Seigneur veut te restaurer. Amen. Aƒetɔ la di be yeagaɖɔ wò ɖe. Il veut te ramener. Ebe yeagatrɔ kplɔ wò Il veut agbɔ. te redonner la vie. Ebe yeatrɔ na wò agbe. Il veut te redonner l'espoir. Ebe yeagbugbɔ ana wò mɔkpɔkpɔ. Il veut te donner un bon avenir. Ebe yeana wò tɔme nyuie la. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Bien-aimés frères et sœurs. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Cette péripérie, péripétie. Nɔnɔme sesẽ yi ke me Lodeba Mefifose toa. Doit te révolter. Eya ɖo la wɔe bena wò hã la bi dzi le ɖokuiwò me. Prendre une décision salvatrice à jamais. Eye la wɔ tiatia yi ke nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe tiatia nu tso fifia sɔ yi. Et cela doit t'aider. Eye Aƒetɔ la ɖo la kpe ɖe ŋutiwò. Eye wòagblɔ na wò bena. Dieu connaît-il ton adresse? Ɖe Aƒetɔ dze si wò nɔƒea? C'est ça la dernière question à se poser Biabia ce yi matin. ke medi be míawɔe nye bena ɖe afi yi ke nèle fifia ɖe, ɖe Aƒetɔ la dze sia? Dieu connaît-il ton adresse? Aƒetɔ dze si wò ɖoƒea? Toi qui es en train de nous suivre. Wò yi ke kplɔ mía ɖo le ɣeyiɣia mea, Partout que tu es. afi sia afi yi Est-ce nèlea, que Dieu connaît ton ɖe adresse? Mawu dze si wò Est-ce ɖoƒea? que Dieu connaît là où tu es? Afi yi nèlea, Mawu dze sia? Oui. Ɛ̃. Oui. Ɛ̃. Lors de, sors de l'anonymat. Eye do go le wlawlaƒea. Car Dieu connaît ton adresse. Elabe Mawu dze si afi yi nèle. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Par rapport à notre texte. Ku ɖe nu yi míexlẽ ŋutia. Le roi David dit. Efia Dawid gblɔ bena. N'y a-t-il personne? Ɖe ame aɖeke melia? Oh. Dieu pose la question ce matin. Mawu le wò biabia le ŋde ya. N'y a-t-il personne? Ɖe ame aɖeke melia? Est-ce qu'il y a personne? Ame aɖeke melia? Dieu veut faire du bien à quelqu'un. Mawu di be yeawɔ nyui na ame aɖe le ŋde ya. Est-ce qu'il y a personne Ɖe pour ame qu'il le aɖeke fasse du melia bien? yi ke meli mawɔ nyui na? Je crois qu'il doit, Dieu va te voir. Amen. Mexɔe dzi se Mawu Je sais atia wò que le Dieu ŋde ya. t'a vu. Mexɔe dzi se Mawu kpɔ wò. Dieu veut te faire du bien. Mawu di be yeawɔ nyui na wò le Oh, ŋde ya. alléluia. Amen. Ne dis pas que là où moi je suis dans mon village là, est-ce que Dieu te voit? Alléluia. Megagblɔ be teƒe ye le yibe kɔƒe me ɖe ɖe Mawu gba dze si Dans Mawu le ton kpɔ wò. quartier, Dieu te voit. Wò kɔa mea Mawu le kpɔ Là wò. où tu es actuellement, Dieu te voit. Fi sia fi le lia Mawu le Il kpɔ wò. te voit. Ele kpɔ wò. Il dit, est-ce qu'il y a quelqu'un? Ele gblɔ bena ɖe ɖe ame aɖe lia. Alors, quand Dieu pose Eya une ta question, ne Mawu wɔ biabia la, n'est-ce pas pour s'informer? Me ɖe wòdzi la anya. Non. Ao. Mais c'est pour agir. Vɔ ɖe eyɔna biabia be yeaɖe Dieu zɔ ye. veut agir dans ta vie. Mawu dzi be yeagaɖe zɔ le wò Oh, agbe me. frères et sœurs, Oui, Dieu nɔvi veut agir dans ta lɔlɔ̃tɔwo, vie. Mawu dzi be yeaɖe zɔ le wò agbe me. Dieu veut agir dans ta vie. Mawu dzi be yeaɖe zɔ le wò agbe me. Chers téléspectateurs Eye míabe dzidzime dzidzikpɔ ƒe be nukpɔlawo de la RTJVA, yi ke ne le RTJVA be mɔdzinɔlawo, Dieu te voit. Mawu le kpɔ wò. Dieu te connaît. Mawu dze si wò. Il connaît ta position Eye actuelle. edze si afi le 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 fifi la. Il connaît ton adresse. Eye edze si afi le le wò nuwo katã dze Il si. connaît même ton nom. Eye edze si wò ŋkɔ ŋutɔ tsã. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Dieu te localise. Eye Mawu le kpɔ wò. Eye eye be asi le va Même dzi wò. quand tu te caches. Nenye be le gaɣla ɖokuiwò ŋutɔ hã. Comme Mephibosheth. Abe Mephibosheth. Il vivait caché à Lodébar. Enɔ agbe le wlawla me le Lodébar. Parce que il se dit. Elabe le gblɔ bena. Si David apprend que je vis. Nenye David nya bena mele agbea. Il va envoyer qu'on me cherche. Elaba dɔ amewo ɖo ɖa wo ne va dim. On va me tuer. Eye woava wu nye hã. Alors il préfère Kasia etie bena demeurer dans ce village. be yeanɔ du ya me. très difficile, très compliqué. Yi ke ye nɔnɔmewo va le sesẽ Là ne où nɔ. il survit. Afi yi ke wo bleble wote le nu agbe. Il survit seulement, il ne peut pas vivre librement. Bleble wole nu agbe mate Il peut pas manger avo le ce ɖokui qu'il mo. veut. Enu yi wòdi la mate Mais nu il yi o. est contraint Gake la ezi de pouvoir edzi se cacher. be yeawla ɖokui. Le prince, Efiavi. ah, le petit-fils du roi, Efia tɔgbuiwo vi. celui qui a mangé bien, Ame yi ke ɖu nuwo va yi. qui a fait sa vie, Ame yi ke nu agbe. se retrouve dans ce village caché. Kema eva le kɔƒe yi ke le wlawlaƒe ya me. Dieu, en nous créant, Mawu yi ke me wɔwɔ mi la. il a voulu nous rendre libres. Ɖewo edzi be yeana Il a míavo. voulu que nous soyons à Edzi l'aise. be míavo le mía ɖokuiwo me. Mais à cause du péché, Wòaku ɖe nu vɔ̃ ta. Satan est venu troubler notre vie. Abosam va do tsakatsaka le míaƒe agbe me. Et notre vie Eye míaƒe agbea. est devenue noire. Eva zu Nous vivons dans viviti. le péché, dans la malédiction. Eye míele nu agbe le nu vɔ̃ me Et on kpakple se fiƒode me. cache. Eye mi le wla mía ɖokuiwo. On se cache. Eye mi le wla mía ɖokuiwo. Oh, alléluia. Amen. Mais Dieu dit, Vɔ Mawu gblɔ bena l'heure a sonné. gamea su Tu dois quitter ton bena cachot. togo le Lodeba. Tu dois quitter ce lieu. Bena dogo le teƒe ma. Quitter ce lieu. Bena dzo le teƒe Dieu ma. t'appelle de quitter ce Mawu le lieu. yɔ bena to le teƒe ma. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. De même, beaucoup se cachent derrière le sourire. Neneke ye ame geɖewo la le woabe nukoko megbe la vevesese le wolɔ le woabe Ils nukoko sourient megbe. bien, bien, bien. Miakpɔ mia be le ko nu pɛpɛpɛ. Mais ça les chauffe. Ça Vɔa les brûle. enuwo mele zɔ wo le to nɔnɔme sese me. D'autres Ame bubuwo la cachent derrière les services. Woabe dɔwo megbe ye wowlɔ na woa Des ɖokui fois, nɔ. même à l'église. Gaɖewo me le míaƒe Vous hamewo allez mea. voir les gens, ils sont en train de travailler, travailler, travailler. Miakpɔ amewo be wole wlɔ wole dzagbagba le wo Mais dɔ. leur intérieur, ça Vɔa ne va pas. eme me la ele to nuwo me mele zɔ o. D'autres sont là sur les réseaux sociaux. Amewo le ye wole aɖaŋuɖemɔwo Ils dzi. se cachent derrière les réseaux Eye sociaux comme woawlɔ ça va chez ɖokuiwo eux. le aɖaŋuɖemɔwo si be nuwo le zɔ nene. Mais ça ne Gake va la pas. mele zɔ o. Ce matin, Ndia Dieu te localise. Mawu le kpɔ wo le fi yi le le. La grâce de Dieu te localise Mawu là où ƒe tu es. amenuveve le tsiã wo fifi la. Comme un GPS spirituel. Abe GPS alo nu yi ke wosɔ tsiã na ame le gbɔgbɔ me La nenea. grâce divine ne perd jamais le signal. Mawu ƒe amenuveve gbɔgbɔ me mebuna afi yi le lea mebunɛ o. Chers frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. lève-toi avec foi Tsi te kpakple xɔse. et déclare ce Eye matin. nàgblɔ le ŋdi ya bena. Dieu sait exactement où Mawu je le suis. nya fi yi ke me le. Ton passé ne bloque pas Wo ton appel. Aha, etsɔ yi ke ne va yia mekpɔ mɔ la bloquer alo la xe mɔ na wo yɔyɔ o. Il était petit-fils du roi, Enye efia be tɔgbuiwo vi. mais handicapé, Vɔa nye gbafa. héritier, Nye domenyila. exclu. Vɔa wonye. Certains téléspectateurs Eye míabe dzidzime dziƒe telenukpɔlawo et téléspectatrices kpakple nyɔnuwo kple ŋutsuwo. pensent actuellement. Ame ɖewo le bususu fifi la bena. Moi, je suis trop brisé. Be nyea wogbam sugbɔe. J'ai trop échoué. Be mekpɔ gege sugbɔ. J'ai trop échoué. Be mekpɔ gege sugbɔ le nye agbe me. Ma famille est trop compliquée. Bena ƒomenya nuwo esese. C'est pourquoi je vis dans cette situation. Enu ya ŋutie mele to nɔnɔme ya me nɔ. Je voudrais te dire ce matin, Medi be magblɔ na wo le ŋdi ya ta bena. chute n'annule pas ton appel. Alléluia. Wo gege la mexe mɔ na wo yɔyɔ o. Le roi t'appelle par alliance. Efia le yɔ to nublabla me. David agit à cause de l'alliance avec Jonathan. Eye Dawid la ele ɖe zɔ ku ɖe nublabla yi ne le wo kpakple Jonathan yome. Toi qui as accepté Jésus-Christ Woe comme ton ke nɔ sauveur, Yesu Kristo abe wo ɖela nenea. une alliance avec lui. Eya nye nublabla le mi Et kpakple le dome. sang de Jésus t'a sauvé. Eye Yesu Kristo ƒe ʋu la Le eɖe sang de o. Jésus t'a délivré. Yibe ʋua ɖe ga Tu es o. libéré. Le kpɔ ga ɖeɖe. Jésus t'a sauvé. Yesu ɖe o. Alors par alliance, Eya ta to par nublabla cette mea. nouvelle alliance, Le nublabla yeye ya mea. tu ne dois plus rester à Lodébar. Amen. Maganɔ Lodeba Tu o. dois plus rester à Lodébar. Maganɔ Lodeba Tu o. dois plus rester à Maganɔ Lodébar. Lodeba o. Oh, Alléluia. Tu dois plus Amen. rester à Lodébar. Maganɔ Lodeba Tu dois o. sortir. Eɖo la togo le me. Car Jésus t'a sauvé. Elabe Yesu ɖe ga o. Jésus a payé le Yesu prix. tu fe la. Il a payé le prix. Etu fe la vɔ. Mes frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. quel que soit là où tu es, hein, Meka fi si le lo. une chose est importante à comprendre. Enu ɖe le vevi ɖe me dzi be nase gɔme. Comme j'ai accepté Jésus, Esime ke melɔ̃ Yesua. toute malédiction est partie. Alléluia. Fiƒode ɖe sia ɖe la edzo le nye agbe dzi. Le poids qui t'écrase. Eye agba yi ke ne le gbã wò gudugudua. Jésus dit, Yesu gblɔ bena, je te décharge. Ebe meɖe ɖe dziwò. Alléluia. Amen. Oh, Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mes frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔtɔwo. David agit à cause de l'alliance avec Jonathan. David la, ele zɔ ɖem ku ɖe nublable ne le wo kple Yonatan yome. Ce n'est pas à cause de Mephibosheth, Mele Mephibosheth ŋuti mais o. à cause de Jonathan, son Vɔa ami. ku ɖe Yonatan yi ke nye exɔlɔ̃ vevie Celui ŋuti ta. qui l'avait dit, Ame yi ke gblɔ nɛ bena, même si tu n'es plus là, be ne megali oa, je vais faire du bien à tes enfants. mawɔ nyui na viwò. C'est à cause de Jonathan, Ku ɖe Yonatan à ŋuti ye. cause de l'alliance. Ku ɖe nublabla ŋuti. Dieu veut te faire du bien Mawu également. dzi be yeawɔ nyui na wò Dieu hã. veut te faire du bien. Mawu dzi be yeawɔ nyui Ce na wò n'est pas hã. à cause de ta justice. Meku ɖe wò dzɔdzɔnyenye Ce ŋuti n'est o. pas à cause de quoi que ce Menye soit. be nane ŋuti o. Mais Gake la, parce qu'il est Dieu. enye Mawu ta. Il est Dieu. Enye Mawu. Il dit, ce n'est pas nous qui l'avons choisi. Ebe menye be míawoe tia yi o. Mais c'est lui qui nous a choisi. Vɔa ye tia míawoe C'est ya. lui qui nous a sauvés. Eya ye ɖe C'est ga lui mí. qui a payé le prix. Eye tu fea. Pour que toi et moi, Be wò kple nous nya. soyons enfants de Be Dieu. míanye Mawu viwo. Alléluia. Amen. La grâce ne dépend pas de ton mérite. Eye amenuveve la meka bena le dze na nua ye o. Ao. Dieu ne bénit pas parce que tu es parfait. Mawu meyrana elabena le de blibo o. Il te bénit parce que tu es fidèle. Alléluia. Ela yra elabe le nye nuteƒewɔla. Parce que tu as accepté Jésus. Elabe le lɔ̃ le xɔ Yesu. Et tu es fidèle à lui. Eye le nye nuteƒewɔla Il te nɛ. sauve dans n'importe quoi que tu Ela traverses. ɖe ga wò to nu sia nu yi me to le le Même me. quel que soit ce qui se passe avec Meka toi. nu yi ke dzɔm le Je le l'ai to. déjà cité. Megblɔe xoxo do Je ne ŋgɔ. sais pas dans quoi tu vis Nye actuellement. menya nu yi ke me le Je nɔ ne le le sais pas fifia là où o. tu es actuellement. Nye menya fi si le le Mais titi o. permets-moi de te dire, Vɔa ɖe mo na magblɔ na wò bena. Dieu est fidèle. Be Yesu la, Mawu la nye Jésus t'a nuteƒewɔla. vu. Yesu kpɔ wò. Il tend la main pour te sauver. Eye wòdo eƒe asi ɖo ɖa be Il yeaɖe tend ga la main wò. pour te guérir. Edo eƒe asi ɖo ɖa be Il yeayɔ tend dɔ la main wò. pour te transformer. Edo asi ɖo be Il yeatrɔ tend wò. la main pour enlever cette Be honte yeaɖe de ta nukpui aɖe le vie. wò agbe dzi. C'est pour ça il est venu. Enu ya ŋuti wòva nɔ. C'est pour ça ce matin, Eya ta ŋdi il ya. nous a chargé de t'amener ce message. Etsɔ gbea, etsɔ Mawu nya ne míasrɔ̃e na wò. Il veut te faire du bien. Edzi be yeawɔ nyui na wò. Il veut te faire du bien. Edzi be yeawɔ nyui na wò. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mehiã wò lo. Oh. Mehiã wò lo. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Mehiã wò lo. Mehiã wò lo. Mehiã wò lo. Oh. Mehiã wò lo. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Mehiã wò lo. Alléluia. Amen. Tu as besoin du Saint-Esprit Le ce hiã matin. gbɔgbɔ kɔkɔe le Tu ŋdi as ya. besoin de Dieu Le ce hiã matin. Mawu le ŋdi Il ya. va transformer ta Eɖo la personne. trɔ wò Il ametia. va transformer Ela ton trɔ wò être. ametia. Il va te toucher. Ela kasi Là nu où wò. tu es actuellement. Afi yi le le Il va fifia. te toucher. Ela kasi Il nu va wò. te faire du bien. Edzi be yeawɔ nyui na wò. Mes frères et sœurs, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. nous allons continuer dans les jours à venir Eh, avec le même thème. Nukeke yiwo na gbɔna mi gatrɔ yi dzi kpakple tanya ya. Quitte, l'heure a sonné que tu quittes Lodébar. Gamea su be na do go tso Lodeba. Nous reviendrons sur ça. Míagatrɔ va yi dzi. Mais pour ce matin, Vɔ le ŋdi ya. nous pouvons finir en disant Míawu nu agblɔ bena. Lodébar n'est pas ta destinée finale. Lodeba menye teƒe yi ke Mawu ɖo na wò. Ce n'est qu'un lieu temporaire. Eyae nye ɖoƒe tsɛ ko. Le roi t'appelle aujourd'hui. Efia le yɔ wò le ŋdi ya. Comme Mephibosheth, Abe Mephibosheth. lève-toi, Tsite. quitte Lodébar. Do go tso Lodeba. Ta place est à la table. Amen. Wò teƒe la. Ekplɔ kɔ ye. Ta place est à la table. Wò ɖoƒe akplɔ kɔ ye Le wole. Seigneur veut te faire du bien ce Aƒetɔ be matin. yeawɔ nyui na wò le ŋdi Le ya. Seigneur veut te faire du bien. Aƒetɔ dzi be yeawɔ nyui na wò le ŋdi Il ya. veut te faire du bien. Edzi be yeawɔ nyui na wò le ŋdi ya. Alors ce matin, Eya ta ŋdi nous ya. allons prier Míaɖo gbe ɖa. sincèrement avec vous. Kpakple o. Vous qui aviez écouté ce Miame message, yiwo se Mawu ƒe le nya ya. Seigneur a résolu. Aƒetɔ ɖoe bena. Ce matin, il a Le ŋdi résolu. ya eɖoe bena. Il va te toucher. Be yeakasi nu Quel o. que soit le mal, Meka nɔnɔme yi La maladie dans laquelle tu es. ke dɔléle me le lo. Fukpekpewo. Jésus t'a vu. Yesu kpɔ o. C'est pourquoi ce matin, Eya ta le ŋdi ya. il passe par ces moments-ci. Eto mɔmɔ yi ya me pouvoir te faire du be bien. yeawɔ nyui na o. Alors nous allons prier. Eya ta mi dza do gbe ɖa. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Oui, peut-être aujourd'hui, Ɛɛ ɖomahe egbea. en train d'accuser certaines personnes. Le tɔ nya le ame ɖewo ŋuti. Tes parents, tes frères, Etɔwo, fofowo, Ton mari, esrɔ̃wo, ta femme, esrɔ̃nyɔnu. il t'a oublié. Be ye ŋlɔ be yi. Il m'a rejeté. Egbem Il ne. me fait ça, Ewɔ ya ça, nam, ça. ewɔ ya nam. Non. Ao. Cesse cela. Nɔ te nu ya. Tourne tes regards vers le Seigneur. Eye nàtrɔ wò ŋku ɖe Aƒetɔ la gbɔ. Yesue le yɔ wò. Va, eye maɖe ga wò. Amen. Alors nous allons faire la prière Eya d'abord. ta míadzado gbe Nous ɖa. allons demander à Dieu Míagblɔ na Mawu ce bena, matin ŋdi ya, pour ceux qui sont oubliés, be ame yiwo katã ceux woŋlɔ qui se bea, sentent oubliés, ame yiwo kpɔ be woŋlɔ be yewo, ceux qui se sentent oubliés, ne le kpɔ ɖokuiwò be woŋlɔ be woa, toi qui penses qu'on t'a oublié, ewòe ke ne le susui bena woŋlɔ be woa, et tu te considères comme moi, oh vraiment, qui me connaît, on m'a oublié. Eye le gblɔ be Aƒetɔ tɔ le J'ai dzesi des lo gens nya qui woŋlɔ pouvaient be me. m'aider, mais aujourd'hui ils m'ont oublié. Nya woŋlɔ be nya da ɖe vɔ lo. Nous allons prier avec Míadzado toi. gbe ɖa kpakple wò le ŋdi ya. Même si t'ont oublié, Ne nyi be wogaŋlɔ be ce wo ŋutɔ matin hã, le Seigneur dit, ŋdi ya Aƒetɔ la le gblɔ bena, il ne t'a pas oublié. be ya yi meŋlɔ be o. L'Éternel ne t'a pas oublié. Aƒetɔ la meŋlɔ be Il o. sait comment il va faire. Eye nya le yi wòawɔ. Ces gens qui t'ont oublié, Ame yiwo ŋlɔ be woa, s'ils suivent, c'est eux qui doivent t'aider. ne nyi be wokpɔe be yewoe la kpe ɖe Après ŋutiwòa, cette prière, le gbedodoɖa megbea, Dieu va les toucher Mawu la ka asi Ils woa vont ŋuti revenir à toi eye woatrɔ va gbɔwò pour se rappeler de bena toi. yewoaɖo ŋku dziwò. Nous allons prier. Míado gbe ɖa kple wò. Nous allons prier ensemble. Míakatã míado gbe Et ɖa. nous allons demander à Dieu Eye míabia tso Mawu tout si ce bena que Satan a caché. ame yiwo katã Abosam wlɔa Le voile noir l'est caché. eye wòtsɔ avɔ yibɔ tsɔ woa Que dzia, ce voile soit déchiré. avɔ ne se le ŋde ya Que tu sois éclairé. eye na kekeli ne va na Que wò. le ciel te voie. Dziƒo ne kpɔ wò le ŋde Que ya. la lumière brille sur toi. Kekelia ne klẽ ɖe dziwò le Au ŋde nom ya. de Jésus de Le Nazareth. Yesu Kristo Prions Nazaretɔ ensemble, be ŋkɔ mi na Seigneur. míado gbe ɖa. Oh, notre Père, Le notre Dieu. mía Mawu kple mía Ce Fofo matin, nous prions le ŋdi ya mi le au do nom gbe ɖa de Jésus le Yesu be pour ŋkɔ un me frère, na fofo pour aɖe une sœur na sista qui aɖe est oubliée, yi ke woŋlɔ be qui la est rejetée. yi ke wogblẽ da Oh, ɖe il y la a des gens qui pouvaient l'aider. eye amewo ate kpe ɖe ŋuti Mais faa aujourd'hui, vɔ egbea ils souffrent. wole kpe fu la Même simple aller se traiter à l'hôpital. ayi kɔndzi ŋutɔ Ils hã ne trouvent personne. mele kpɔ ame aɖeke Ce o matin, le ŋdi ya je prie, Seigneur. medo gbe ɖe Aƒetɔ Je prie, medo Seigneur. gbe ɖe Aƒetɔ Je prie, medo Seigneur. gbe ɖe Aƒetɔ Interviens dans sa da vie. asi eme le eƒe agbe me Interviens dans sa da asi vie. eme nɛ Interviens dans da sa asi vie. eme nɛ Que ce pagne noir, be avɔ yibɔ ce ma voile noir, avɔ yibɔ ma soit déchiré ne zɔ le ŋdi ya au nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ me Au nom de le Jésus. Yesu be En ŋkɔ tant que me Père. bena fofo Oh, il trouve cette grâce. bena wòakpɔ amenuveve le Je prie gbɔwò pour lui. medo gbe ɖa Que ɖe la ta grâce le localise. amenuveve ne srɔ̃ Que kpɔ la le ŋdi grâce ya le localise. amenuveve ne srɔ̃ kpɔ le ŋdi ya le ŋdi ya Au moment où il est en train Le d'écouter, fils yio le se oui, mía ŋkua. Seigneur, notre voix. Aƒetɔ yiwo le Nous kpɔ prions mía maintenant mído gbe ɖa le qu'ils ŋdi soient ya localisés. bena nàsrɔ̃e Au kpɔe nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ Au me nom de le Yesu be Jésus. ŋkɔ me Au nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ me Ils ont caché ce wowlɔ dossier. ame ya Ils yibe l'ont dosiewo oublié. eye woŋlɔ Je be prie medo gbe ɖa que ce dossier be dosiewoa se flotte maintenant. be ne ne va Au fifi la nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ Au me nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ me Notre Dieu, mía Mawue nous croyons en toi. míxɔ wò dzi se Comme tu as dit, abe ale le gblɔ bena be game sua bena míado go le lodeba be yeyi teƒe yibɔ ya be míadzo le wɔwɔƒe ya míadzo doƒe ya Yehova dogo la ne dogo le teƒe ma ne dzo le teƒe ma ne to le teƒe yibɔ ma teƒe yi ƒo ɖi ya ne to le teƒe ma le nɔnɔme ya kamea le fukpekpe ya mea ne to le me le Yesu be ŋkɔ me. Amen. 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 Nous allons encore prier. Míegadzado gbe ɖa. Il y a des gens Ame aɖewo li qui sont à quelque part, wole teƒe ɖe mais ils se sentent invisibles. Vɔa wokpɔ bena woya womenya ŋutɔ tsa be woli o. Ils font beaucoup d'efforts, Woxlɔ̃ na yewo dzana gbagba. Mais- Gake la ça ne donne rien. e, menana naneke o. Ils font d'efforts. Eye woxlɔ̃na le Mais woa ça ne ɖokui donne me rien. vɔ menana naneke o. Nous allons prier. Míadzado gbe ɖa le ŋdi ya. Après cette prière, Le gbedodo ɖe ya megbea. le Seigneur va faire quelque chose. Alléluia. Aƒetɔ la la wɔna Le ɖe. Seigneur va faire quelque Aƒetɔ chose. la wɔna ɖe la. Il y a d'autres même leur boutique. Ame aɖewo ŋutɔ tsa woƒe C'est bien nusaƒoa positionné. e, wole ɖoƒe Mais ils ne vendent nyuia pas. vɔ womesana naneke Les o. ateliers, c'est bien positionné. Dɔwɔƒewo teƒe Mais nyɔ ça ne va pas. vɔa womele kpɔ dɔ le wɔ. Nous allons prier. Míadzado gbe ɖa le Que ŋdi ya. la lumière du Saint-Esprit brille. Bena kekeli be ke be kekeli kɔkɔe kekeli ne kle nɔ amenuveve ne srɔ̃ kpɔ le Il y a ŋdi ya. maintenant le changement. Ya be trɔtrɔ ne va Au nom de Jésus. le Yesu be Nous ŋkɔ allons me. prier le Míadzado Seigneur. gbe ɖa na Aƒetɔ la. Prions ensemble Mina le míado Seigneur. gbe ɖa Au nom de Jésus, le notre Yesu Père. Kristo mía Nous Fofo ŋkɔ. prions au nom Mi de le do Jésus. gbe ɖa le Pour Yesu be ces ŋkɔ me. lieux cachés. Na ye ame yiwo Ces wla, hommes cachés. ŋutsu yiwo Ces wla, dons, Seigneur. ame yiwo Ça ne va pas dans leur enuwo vie. mele zɔ le woƒe Ils agbe me sont o. invisibles. Eye wole wɔwlaƒea. Ils font d'efforts. Eye wole dzagbagba. Mais rien. Gake naneke Nous mele yi o. prions à leur Mi do faveur. gbe ɖa le woa ta. Au nom de Le Jésus. Yesu be Nous ŋkɔ me. prions à leur Mi faveur. xɔ nya ɖe akɔ na wo Nous le ŋdi prions ya. à leur Mi faveur. do gbe ɖa ɖe Nous woa ta. prions à leur Mi xɔ faveur. nya ɖe akɔ Nous na prions à wo. leur Mi do faveur. gbe ɖa ɖe woa Au ta. ta le Yesu be ŋkɔ me. Ŋdi ya míaƒe gbedoɖa nye bena bena wonesrã wonedze na amewo nekpɔ le Yesu wo kekeli neklẽ na wo. Ame yiwo be nusaƒo wla, ame yiwo be dɔwɔƒe wla, ame yiwo le dze agbagba le dɔwɔƒewo vɔ wometuna fe na wo oa, wohlɔna gake vɔ woabe menana naneke oa. Aƒetɔ, mido gbe ɖa ɖe woa ta la, mixɔ nya ɖe akɔ na wo la. Aƒetɔ, tɔtrɔ neva, tɔtrɔ neva, tɔtrɔ neva la, tɔtrɔ neva la, tɔtrɔ neva la, le Yesu be ŋkɔ me, le Yesu be ŋkɔ me, le Yesu be ŋkɔ me, le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Yesu akpe na wò le wò ŋkɔ me mído gbe ɖa nɔ. Amen. Nya agado gbe ɖa. Ame yiwo ne le nɔ agbe le gbedadaƒo le woa ɖokuiwo me. Oh Seigneur. Oh Aƒetɔ. Que le Seigneur intervienne. Aƒetɔ ne ɖe zɔn. Il y a des gens. Amewo li. Comment faire pour manger? Leke woawɔ aɖu nu aku ʋie? Il y a des gens. Amewo li. Comment faire pour payer leur loyer? C'est difficile. Leke woawɔ atu woabe xɔfetiwo la ku ʋie? Comment faire pour aller à l'hôpital? C'est difficile. Leke woawɔ ayi kɔdzia ku ʋie? Tu as un père. Eye tɔ ɖe le asiwò. Tu as un Dieu. Eye Mawu ɖe le asiwò. Tu as un sauveur. Eye xɔla ɖe le asiwò. Jésus de Nazareth. Yesu Kristo Nazarethetɔ. Il t'appelle ce matin. Ele yɔ wò le ŋdi ya. Viens à moi. Be va gbɔnye. Toi qui as cherché fatigué. Ewòe yi ke ye nu ti kɔ na. Quel désert tu es en train de traverser? Eye gbedadaƒo ka me le to? Qu'est-ce qui se passe? Enu kae ɖe le dzɔ? Tu connais mieux ton problème. Le dzesi wò kuxia. Le Seigneur vient à ton secours. Aƒetɔ la le yɔ wò le ŋdi ya. Le Seigneur vient à ton secours. Aƒetɔ la be yeaxɔ na wò le ŋdi ya. Pendant des années. Eye le li eteƒe dzidzi. Toi, une jeune fille. Ewò ɖetugbe. Il y a personne qui s'approche pour te Ame aɖeke metena ɖe ŋutiwò abe yeado ŋugbe na wò. Oh. Ao. Et ton âge avance. Eye wò ɣeyiɣi adzo le yi. Même Dieu ne t'a pas oublié. Mawu ya meŋlɔ be o. Dieu ne t'a pas oublié. Mawu meŋlɔ be o. Il va te sauver. Elabe axɔ na Il va venir à ton secours. Ava xɔ na wò. Nous allons prier ensemble. Míagado gbe ɖa Pour ke. que ceux qui vivent le désert. Be ame yiwo le nɔ agbe le Le désert intérieur. Ame yiwo nɔ agbe le gbedadaƒoa. Aƒetɔ ne xɔ na wo. Aƒetɔ ne ne na wo agbe. Ne na wo agbe. Ne tsɔ agbe na wo. Mina míado gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Mía Mawu kple mía Wɔla. Mi le do gbe ɖa le ame yiwo wole nɔ agbe le gbedadaƒo. O Aƒetɔ, mi le xɔ nya ɖe akɔ na wo la. Mi le xɔ nya ɖe akɔ na wo la. Mi le xɔ nya ɖe akɔ na wo la. Nye Mawue ɖe zɔ le wo agbe me. Mawu ɖe zɔ le woabe agbe me. Mawu ɖe zɔ le woabe agbe me. Le Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Nye mía Mawu, míawo didiɛ nye be woabe agbe netrɔ. Woadzo le nɔnɔme ya me. Woadzo le woadzo le gbedadaƒo ya. Gbedadaƒo yi ke ne le woa mea, bena fofo be woanɔ agbe. Aƒetɔ ye, eɖo la trɔ la, trɔtrɔ ɖo la va la, trɔtrɔ ɖo la va la. Mi xɔ nya na kɔ na wo le Yesu be ŋkɔ me, le Yesu be ŋkɔ me, le Yesu be ŋkɔ me, le Yesu be ŋkɔ me. Nye Mawue, ɖe zɔ, ɖe zɔ, ɖe zɔ, ɖe zɔ, ɖe zɔ. Ŋdia, abe ale le ɖe zɔ le Mefisete ƒe agbe mea, Yesu le ŋdea, ɖe zɔ le woƒe agbe me, le sista ƒe agbe me, ɖe zɔ le fofo ƒe agbe me, ɖe zɔ, ɖe zɔ, ɖe zɔ le Yesu be ŋkɔ me. O fofo, nyɔnu ya yi ke le fu kpem fifi la, elabe eƒe srɔ̃ɖeƒea egbã eye wogbem le egbɔa. O fofo, ɖe zɔ, ɖe ɖɔɖoe, fofoe, ɖɔɖɔɖo ne va eƒe srɔ̃ɖeƒea, ŋutifafa ne trɔ va, ŋutifafa ne trɔ va, katsatsa ne trɔ va le Yesu be ŋkɔ me. O mía fofo, míedo gbe ɖa na wò, míeɖe kuku na wò be nàɖe zɔ ŋdea, be nàna mi ŋutifafa na ame yi ke ŋutifafa, ŋutifafa, dzidzɔ, ame yi ke dzidzɔ bu ɖo. O Mawue, nye Mawue, ame yi ke bu nukpɔkpɔa, ne mɔkpɔkpɔ ŋdea, ne mɔkpɔkpɔ ŋdea, ne mɔkpɔkpɔ ŋdea, ne mɔkpɔkpɔ ŋdea, le Yesu be ŋkɔ me. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. À présent, nous allons prier Azɔ míado gbe ɖa. pour ceux qui sont malades. Ame yiwo dze dɔ. Ça fait mal. Evena. Tu es découragé peut-être. Eye le gbɔdzɔ ɖomahi. Tu te dis, oh, jusqu'à quand? Eye le gblɔ be va se ɖe yi ka yi. Est-ce que je vais descendre de l'hôpital? Ye ma adzo ɖa le kɔa ŋuti o. Oui. Ɛɛ. Oui. Ɛɛ. L'heure a sonné que tu Gamea quittes le lit su là. be nadzo le abati ma me. L'heure a sonné que tu quittes le lit de Gamea malade. su be nadzo ɖa le dɔléle ƒe abatia me. Be nadzo teƒe ya. Dans ces douleurs, Be le les kpekpe rassonner que tu reçois la gana guérison. bena naxɔ Au dɔyɔyɔ. moment où nous serons en train de prier Esime pour ke toi, mía míanɔ do go là ɖa où ɖe tu tawa sens mal, afi yi ke tu le peux se bebe mettre nɔa ta main là-bas. la tsɔ asia da teƒe ma Bien sûr, eye la kplɔ le mía ɖo. Seigneur va te sauver. Aƒetɔ la xɔ na Jésus o. va te guérir. Yala Yesu la yɔ dɔ Il o. va te guérir. Ela yɔ dɔ o. Son sang a coulé Ebe ʋu la sra et tu as la guérison. eye la xɔ dɔyɔyɔ. Que Jésus te guérisse. Yesu ne yɔ dɔ o. Nous allons prier avec Míagado toi. gbe ɖa kpakplo. Alléluia. Amen. Prions ensemble le Mina Seigneur. míado gbe ɖa. Notre Père, notre Mía Dieu. fofo kple mía Mawu Nous prions míedo gbe ɖa au nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ Pour me. notre sœur, Na mía sista, notre frère, na mía qui fofo est malade, yi ke dze dɔ, qui souffre. yi ke le fu kpem. Jésus, Yesu, nous intercédons mí en ƒo sa nya ɖe faveur. akɔ nɛ. Nous demandons à toi Eye mi biɔ tɔ de asi la bena guérir, bena yɔ dɔe, de la guérir. na yɔ dɔe. Touche-le maintenant. Kasi enu vivi la. C'est quelle maladie? Dɔléle ka ye o? Diabète ya, Tension, tension, cancer. cancer ya, C'est quelle maladie? dɔléle ƒomevi ka ye o? Hépatite. Hépatite. Seigneur, Aƒetɔ ye, interviens. dezɔ, Touche-le. kasi enu la, Touche-le. kasi enu la, Touche-le. kasi enu la, Touche-le. kasi enu la, Touche-le. kasi enu la. Qu'il reçoive Ne la xɔ guérison. dɔyɔyɔ vivi la, Qu'il reçoive la ne xɔ guérison. dɔyɔyɔ vivi la. Les maux de tête chroniques. Taɖuame sese, Reçois la mi guérison. xɔ dɔyɔyɔ vivi la. Les maux de ventre. Dɔmeɖuame, Reçois la guérison. xɔ dɔyɔyɔ. Au nom de Le Jésus. Yesu be ŋkɔ me, Au nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ me, Au nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Le sang de Jésus te guérit. Yesu be ʋu ne Le sang de Jésus te guérit. Yesu be ʋu ne Oui, yɔ il a dɔ. payé le prix. Ɛ etu fe la. Pour que toi tu sois guéri. Be naxɔ dɔyɔyɔ. Pour que tu sois, tu Be sois wɔ naxɔ guéri. dɔyɔyɔ. Par le sang de To l'alliance. Yesu be be Reçois la xɔ guérison. dɔyɔyɔ fifi la. Reçois la Xɔ guérison. dɔyɔyɔ fifi la. Reçois la Xɔ guérison. dɔyɔyɔ fifi la. Reçois la Xɔ dɔyɔyɔ guérison. fifi la. La guérison au nom de Dɔyɔyɔ le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Jésus guérit Yesu encore. gale dɔyɔm. Reçois ta Xɔ guérison. wo dɔyɔyɔ. Je dis reçois Be ta be xɔ guérison. wo dɔyɔyɔ. Je dis reçois Be ta be xɔ wo guérison. dɔyɔyɔ. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Reçois ta guérison. Xɔ wo dɔyɔyɔ. Reçois la Xɔ wo guérison. dɔyɔyɔ. Reçois ta Xɔ guérison. dɔyɔyɔ. Reçois ta Xɔ guérison. dɔyɔyɔ. Reçois Xɔ wo ta dɔyɔyɔ guérison. fifi la. Reçois ta Xɔ guérison. dɔyɔyɔ fifi la. Reçois ta Xɔ wo guérison. dɔyɔyɔ fifi la. Reçois ta Xɔ wo guérison. dɔyɔyɔ fifi la. Au nom Le puissant Yesu de Kristo Jésus. be ŋkɔ me. Oui, Jésus t'a guéri. Ɛ Yesu yɔ dɔ o. Jésus t'a guéri. Yesu yɔ dɔ o. Jésus t'a guéri. Yesu yɔ dɔ o. Au nom Le puissant de Yesu Jésus. Kristo be ŋkɔ me. Oui, que la grâce de Dieu repose Mawu sur ƒe vous. amenuveve nenɔ mia dzi. Que la grâce de Dieu repose sur Mawu vous. ƒe amenuveve nenɔ mia dzi. Que la paix de Dieu soit avec Mawu vous. ƒe ŋutifafa nenɔ mia dzi. Prochainement, nous allons continuer avec Eye le tsɔ thème. nyaga yi edzi. Les rassonner que tu quittes le Game débat. asubɔ na dogo le lodeba. Le Seigneur va te faire du bien. Aƒetɔ awɔ nyui na Jésus wo. va te faire du bien. Yesu awɔ nyui na Ce wo. matin, Ŋdi ya. il a résolu de te faire du bien. Edzi be eɖoe be awɔ nyui na wo. Eye wowɔe hã le wò agbe me. Aie la foi en lui Xɔ xɔe dzi se. et tu verras comment il va agir. Eye la kpɔ ale si wòaɖe zɔn. Oui, nous t'aimons bien Míelɔ̃ wò ale gbegbe. et nous aimons marcher toujours dans la même foi. Eye míelɔ̃ bena míazɔ le xɔse ɖeka me. Nous venons de l'église d'Assemblée de Dieu de Blincomé, Míetsɔ Assemblée de Dieu Gblẽkɔme ha me. non loin de Limousine, Eye ne mi ɖo limousine hamea me dzidzi le teƒe ma o. côté de l'hôpital Source de Vie, Eye ne mi va ɖo hôpital Source de Vie lokpoa, miakpɔ hamea. en allant vers Aïdogomé. Eye ne mi ɖo kɔndzi yi ke woyɔna Source de Vie le avedzia la zɔn si gbe bena le yina ɖe rai alo pipa gakpoa gbɔ ne koa akpɔ miabe tsɔtsia le emiɔ dzi le teƒe ma. Vous êtes invités à venir adorer avec nous. Míekpe mi bena mi va subɔ kpakple mi. Chaque dimanche, Kɔsiɖa sia nous kɔsiɖa. commençons le premier culte à 6h30 Yi dzena subɔsubɔ gbãtɔ gɔme le ŋdi gade kple afã. et le second culte à 9h. Eye evelia mi subɔsubɔ evelia mi dzena gɔme ŋdi gasi ɖekɛ. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Nous répondons au numéro 90 Eye ne mi be yewo la yɔ miaƒe pastor miayɔe le 88 90 111 75 34 34 25 25 90 90 71 71 34 34 25. 25. Nous pouvons prier avec vous. Eye pastor ado gbe ɖa kpakple mi. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Amen. Amen. Merci. Akpe. À nous revoir. Nya agado go madzidzi me. Bye bye. Bye bye.